интернатум Варовский Дмитрий, Якутский духовный семинарий 2 курс студенов оловын. Бәйәм намылығыттан үлдзевін. Тоға Евангелия ағымын детекіне, кихи бұйған арыгар Евангелияға тағырықтан берілет үйреға бар. Апитчалара, онна серге олар бұт олыға құрылығыт. Иерусалимға баран еген Иисус Самария Галилеялын бұйсығар серінін ағын ішпеті. Деребінеға кирен істеғіне араң болбыт он кихи ары күрсін, тәйчі отыран Иисус веретәйчі бігіне абыра ден үйегілеспеттірі. Кинилере икрен Иисус баран агабыттарга кардернен дебита. Ол баран иген ырагыран хабыттара. Бидестере үтер битин кырын колагын мугунан таңараны уруйду-уруйду теннен келбита. Онна мактана Иисус атагар умса тишбита. Бу Самария кихитете. Барта он кихи тербита болбаддо дебита Иисус. Ачага тауха ханнаны. Бу аму кихиттен ураты тога хайлары да таңара мактана теннебета. Антон кинехай пите, че утурам бар и тагален айгин буйхата.